uvin Pakai Jesu minin nilhah pha. Suna sanga vang tamjep na hile na. Apha e, kipa um e. Tuni ha thumakai sei ding kanei poi. Na vangphat u e. Thumakai aum teng le natou chim jiuvin, tuni lha vang chu thumakai jaolou beh a ipat diu ahi. Bible chang mun khat ana sim u hite, Exodus, Potdoh bu, no, Potdoh bu Potdoh bu, bung 3 chang 7 na a um. Potdoh bu, bung 3 chang 7 na. Hin sim inge. Chuphat in Pakai chun aseitai, keiman Egypt gama um kamite kibol gentheina kichen tah in kamutan. Chule achung uva tohvaipoten abol genthei jeh uva akagin u kajatai, athohgimna jouseu jong kahetai. Chang 8na hin simsuh nalai inge kati. Hijeh a chu Egypt mite khut a kona amaho huhdoh ding le Egypt gamsunga kona amaho hi puidoh a, gam phatah le gam lentah, khoiju le bongnoi lonna gam, Canaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hivi mite, chule Jebus mite chenna gamsunga puilut dinga keima hung kumlha kahi. Chule tun vetan, Israel chate kagin chu keima henga ahung lhung tan. Chujongle Egypt miten abol gentheinau, agentheinau chu kamudoh tai. Hijeh chun tun hung temin, kamite Israel chate khu nahin puidoh theina dingin keiman Pharaoh henga nasol inge, ati. Pathen in athu isimte ho ibon uva ding phatthei boh peh hen lang. Tuni lha ina ngaito khom diuva kalunggel a kana deilhen chu, tu sun nilhum keiya iboipiu chu leadership ahi ti tena, chomlam in. Lamkaite ho hinkho thumakai ina seiuvin, abul in apan uvin, idam uva ahile jing jongle isei nalai diu ahi. Ajeh chu igam uva hi lhagao lam thu seh ahipoi, Pathen thu seh ahipoi. Tahsa lam dol a jong i leader te ho, i lamkai te ho, politics ahi hen lang, ahilou ahile lhagao lam thil ahi ta hen lang hijongle, Pathen a kona suhthahna, semthahna, retreat ichan lou uva ahile, tunin Pathen kouna aw hi sang cheh cheh, sang cheh cheh, ngei cheh cheh ding ahi ti hi nasatah in vision eimusah in ahi. Ichate jong veikhat ipho a, ahile, thu aman lou le kivo nailou ahi. Veikhat isei kit a, thu aman deh lou ahile, khatvei tou chu ga kisih jam ahi. Isei kit a ahi tengle, te kita kite kit ahi ta. Tunin igam uva, tahsa lam thil seh, sorry, Pathen thu keu seh jong hitalouva, tahsa lam dol a jong hi nasatah a lamkaite ho, akoi akoi hi, Pathen a pat a semthahna, Pathen a pat a suhlamdangna, Pathen a pat a kitoithahna ichan lou uva, inei lou uva ahile, imipite ho hi kap nilhum kap khovah uvin tin atopna le mangthai ding ahi. Hichu Pathen in aphal lou jeh in tuni hin hitobang program poimo tah hi Pathen in iman diu eiphalpeh u ahi jeh in Pathen kathangvah in ahi. Ale, ajou a i Bible chang simnauva chun mi khat thusim akimun, hiche chu Mosi ahi. Vannoi history a the most famous leader akiti tengle Moses seina ahi. Leiset chunga hin scholar jat chom chom in jong, chutengle philosopher loupi tah tah ho hihen lang, miching mithem tah tah ho jong, chule vannoi in tunia the most famous leader ati soh kei u chu Bible a Pathen in amite puidoh dinga asolpa Moses ahi. Tunin BA, MA hung graduate na political leader hung hi ho, Pathen in sorry, kiseina ahipoi. Tunia hi Pathen in agot mite ho, Pathen in ichan geiya loupina a alim bol a, minthanna a alim bol a, ichan geiya lolhinna a alim bol ham ti, tujan in ana ngaito khom leu hen kanom. Ahile Mose thusim chu ineo a pat a ihetsau. Ipi ta la khat isah. Chorus la khat. As ka Sunday school kai lhom hi o kho. Sunday school a hil ji ve a, kei ka jao ji lou, ka pa pastor ka ngansi le. Kei ni macha ka het ji lou ta. Ipi ta mo, tui lah a Mose, thingkong neocha sunga ti chu na, aban ka he kit ta he. Ineo lai peh uva kei jong sot behseh ta, iti a keu eu vanga, ipi na he na sot thim hita ding hi a. Chulai la ho chu ka het talou ahi. Ahinla ineo lai peh uva pat a ina het u Moses thusim tujan in ana sei khom hite na. A Mose thusim chu ihet lou ahi ti kahi pon. Mose thusim a hin tunia igam in ijil ding u subject tampi um ahi jeh in, tuni lhan seijou man hih jongleu hen na. Ijat ham khat beh chu seidoh pa malam teitei ding ka dalhah masanga, hiche thu hi themkhat beh seipa ding ka nop jeh a, tujan a hi hiche Bible chang hi kana lhen ahi. Ihet them thei dingin Mose kiti chu Amram le Jokebed chate lah a khat ahin, Exodus bung 6na lah dung ana sim leng na, chu chun kimun tin. Ama aneo lai hinkho ho chu saupi kasei hih jongleng ihetsa tobang in gel hitin. Aigupta gam a Hebrew mite ho tampi tollut in ahung um uvin, hiche ho lah chun ama Mose te, hiche Amram te inkon ho jong hi ana jao ahi. Ahile chulai chun, Egypt gam kivaihomna dan a chun Hebrai mi chapa apeng masa chu tha ding ti hi, leng thupeh ahi. Ahile, amaho lah a chun nurse aum in, naodom itin na. Naodom ho ana um in, naodom ho koma thupeh chu, Hebrew chate ho chu pasal ahi ahile hung pen lhah teng le na melih thuthu diu ahi ti ahi thupeh chu. Ahivanga Pathen lemgotna iti dam, Pathen lunggel purpose, Pathen deina um ahi jeh in Mose vang chu ana sel uvin, achom lama sei dingin ana sohchan ahi. Tui chunga, thingkong bom neocha sunga akhum uvin lha thum ha na. Hina lom na lha thum, lha thum ham khat tui chunga chun hiti chun ana sel uvin ahi. Ahile tui chunga asel jing lai uva, nikhat chu lengpa chanu na, kisil a che chun aga mudoh in. Anao chu adei in, avelel in, hiche chun kivah dingin ago tan. Ahile, anao don ding chu mi angaito laitah u chun asopinu Miriam. Isum, imelchih ding uva kadeina ajeh khat aumin, hiche Miriam jong hi, itile kaseidoh man diam, kahung kit lang le kasei dam vang kahepon. Jongle ana melchih uvin lang. Miriam hin Mose sopinu ahin. Miriam hin, hiche lengpa chanu koma chun, ken naodon them tah khat kahe. Nangin naodon ding nahol a naboi sangin, ken adon naodon them tah fel tah kahe, atin. Mose apenna anu chu naodon dingin lengnu koma chun propose aga bol in ahi. Mose chu chutia melma lomlom kahi hih jeng jongle, anu a insunga khanglen dinga um talouvin, anu angsunga anun apom a, anu noitui achem a, khanglen ding hina jongle, leng insunga, Pharaoh inpi sunga ahung khanglen tan ahi. Leng insunga khanglen ti hi, kei koma hung valut chapang ho jeng jong khu, lekha sim lou ding u kadei pon ahi. Chea chu lekha sim ding u, kei sanga lekha them ding, ka in a pat a potdoh chapang kiti chu kei sanga lekha them ngai. Hiche chu ka ngaidan e. Hiche chu ken jong ka ti kivon. Mose jong chu Pharaoh chanu chun, hiche Pharaoh leng inpi sunga mi khat, chapang khat, khanglai khat in ajil ding toh, chihna thepna, leng mi le sate hon ajil ding u chihna thepna jouse chu ahil u ahi. Kum ijat ajil ham itile kum 40 ajil e. Leng inpi sunga in chihna thepna, aneo pen a sei dinga, gophel kap, ahilou ahile thalpi kap, no. Wrestling hita he, sakol a lhai hita he, ajat ajat lekha lam a hita hen lang, physical lam a hita jongle. Hiti chun education kum 40 Aigupta gam a ahung jil in ahi. Vannoiya theologian minthang te ho, Pathen thusei minthang te hon, Mose in Pharaoh inpi a kum 40 themna le chihna ho ahin jil a ahile, ajildoh chu ipi ham itile, "I'm somebody." E, tun vang mi khat kahi tai ti ajildoh in ahi, ati uve. Hiche chu tong kihon dinga chu ingaito ding khat chu ipi um ham iti ahile, Mose jong akiseina vanga midang in asin hilouvin, apenna nun asin ahi jeh a chu, "Boi, nang hi Aigupta mi nahi poi, no? Milim houte nahi poi. Ahin son, ahin chilhah te hi Hebrew Pathen chate, Pathen mite ahi bouve. Napenna momna hiche hi ahi," tia aphung achang thu phatecha a anu hin aneo a pat a ana hil, ana khoukhah hite ding ahi. Hiche chun ama hi Aigupta mi kahi poi ti chu akihet chet mama jeng ahi, Mose hin. Ahile nikhat chu Aigupta chihna thepna jouse ajil a kum 40 ajil jou kei nung chun aman jong chapona khat, kiletsahna khat, chule leng insunga hung khanglen ahi jeh a chu leng mi le sa banga thuneina le vaihomna nei, chihna thepna a la bulhing, power and function a la, thilbol thei authority a la leng inpi sunga mi ahi jeh a chu thunei. Hichea chu kami Hebrai te ho hi ilo lam kapanpi thei dem ti ahin ngaito tan ahi. Hichea chu field study bol dingin ami Hebrew mite ho, Aigupta sepai te ho le koi koi hamin soh le kol a atilton nau, anatoh nau mun ho chu agaven ahi. Achom lama sei dingin hiche laiya chun Hebrai mi khat le Aigupta mi ana kinauvin ahi. Hiche phat chun aman jong ache veng vengin Hebrai pa chu ahuhdoh in Aigupta mipa chu athat in ahi. Ami ipi ti dan nam ngailutna sang behseh khat jong hi ding ahi na. Chea chu lengcha kahi ipi kahe ti a insa inlhang jong ve talou. Alunghang behseh, kami kasa nanghon hitia hi nasuhgenthei diu, nanoise diu ahipoi tia Aigupta pa chu atha jeng ahi. Ahivanga athusim chu ana sim leu chun ipi mu am itile, ajinga a inkote ho chu vil lha dinga, koi nasuhgenthei a, koi nabol genthei a, koi nanoise am ti ve dinga ahung kit ni a chu, ami Israel, Hebrai mite ho chun ipi ana sei uvam iti ahile, ana donbut nau chu, ana lamto nau chu, jachat jong aum a um, thangtom jong aum a um. Ipi asei u? Amaho le amaho ana kinah chu agaphel u ahi chu. A Mose chu agaphel le, adonbut, ahou nau chu ipi ham itile, nikhat nia Aigupta mipa natha tobanga chu keiho jong hi nitha kigot u ham o, ana tipeh uve. Hiche umjia chu tolthat pa tia ahet u tina ahi. Ama chun kamite ho, kasate ho, ngailu tah, lungset tah chun nachuti lou diu, nakinah lou diu, nakinel lou diu, tia thilpha bol a chu kinei. Amite huhdoh ding ngaito na jeh a chu, sochat ding ngaito na jeh a chu, Aigupta pa jong chu ana tha. Amite a dinga thilpha bol ahi, adih tah chu. Oimona ding umlou ahi. Ahivanga, ajo tengle isei ding u. Ahivanga amiten athilpha bol chu apom thei lou ahi. Aigupta pa athalih a, Hebrai pa ahuhdoh a, chujou teng le a Hebrai le Hebrai ana kinel a kinabau tamte ho agaphel jeh a chu ama hi amiten ngaisang deh lou. Ngaisang malah lah a chu tolthat pa ati lou ahi. Ahile, hiche phat a chu ama hi kingaito, kingaito le, o, kei hi tolthat pa kahi ham? Ahile kamite hon hitia hi ei accept thei talou ahile, who am I? Kei hi koi kahi ham? Ipi kahi tam ti, ama jong lekha them, chihna thepna bulhing set khat ahi jeh chun, nasatah in ahung kingaito tan ahi. Hijeh chun ajo jona aleng inpi dalha in ajam tan ahi. Ti te na. Ahile, achom lama sei dingin ajam in, hichea chun apute koma aga um in ahi. Apupa gancha ho chu gamla a aching in. Leng la um talou, sepai la um lou, imacha mihem la um talou. Apu gancha ho chu gamla a achin. Mi o gin aja um sun sun chu ipi ham itile, vacha ham pou, gancha ham pou. Adang mong mong ja ding um lou. Mihem la um lou, kihoupi ding la um lou. Bol ding dang jong um deh lou, jil ding jong um lou. Gamla chu gancha ho toh hitia chu hinkho, gancha chinga um ahi. Aleng inpi sunga aloupina, ahoina, aminthanna, aja umna jouse ahin dalha, gammang la hitia chu um ahi. Kum 40 um. Aigupta gama, Egypt gama kum 40, chihna thepna jouse ajil jou a chu. Tua hi, imacha bol ding jong um lou, gancha ho hoitup ding tilou, ja ding jong um lou, sei ding jong um lou, bol ding jong um lou a, gammang loi a kum 40 um kit ahi. Bible themten aseinauva chun, hichea gammang lah a Mose in ajildoh chu, "I am nothing, imacha kahipoi," ti ahi. Pathen in mi ho hi akou ding teng le, Pathen in mi ho hi ajah ding teng le, itobang dinmun a ding ho khu ajah a, itobang a hinkho mang ho khu ajah a, itobang a kampao ho khu ajah a, itobang a lunggel ho khu ajah ji ham ti Mose hinkho in chentah in eimusah in ahi. Tunin koiman Mose a oimo theilou ding ahi. Langkhat tah a sei chu kum 40 Aigupta gama, Egypt gama, chihna thepna jouse hin jilpa thep di dan chu ngaito temu. Eiho, class 2 ilhun jongle hou thei jong kihi talou no. Lhom thei thei na, hospital dunga khun kache leu chun, a doctor pa sanga, a doctor pa room ilhun masanga ho sese khu, lungdon um a um thei. Sweeper toh, nurse toh, kotkhah ngah ana um uvin tin. Hiche ho sese khu, a class khu ijat jat nahi dem ti khu, abona igop jongle 10 alhing dem. Asunga toupa chu MBBS khat jong hin ave ta. Ahivanga apolanga MBBS pa room a ilut masanga ahin kijot pa ho, a class sese khu abonin kigom le 10 alhing jou dem. Hia, ahivanga lungkham a um thei dan. Lhom thei jong houbung ahi e. Nurse ho vang vang chu phet phet atiu le, in peh lhu lou chu i vangphat. Vei khat jong migilou ti lheh a chu kot phung a i dinsah sah jeng uvin tin, i lutsah ta mong mong lou. Kei hi damlou serious tah a hung kahi. Kei jong mi kiletsah chu kahi tho dan e. Kaha nop behseh lou vang a. Hiva hi nang na din jeh a, ka lut mo kei hi, ka natna hung sang hen lang hen le, na lunglhai mong mong ding na. Nangho banga lhung thi hi lang hi kilom lom hin kiletsah pong e kati. I ve ven tin, Sir, lut tang u ahile ata. Ka hung til chun sei tang e ti chun. Ka lunghan phat na chu ibola chu chun asei ham. Ka ga sei nom chu. Kum 40 jil pa thik di dan chu ngai ka nga ka sei nop na jo ahi. Kiletsah ding hile Mosi kalval a koi jong kiletsah di ta di. Bible ka jil sung hi ka research work sim lou a, ajil a ka jil tho sung mong mong hi kum 11 ahi. Kei jong Bible them ho lah a chu jao chu ka theologian vang ka kiti ngam hi a na. Bible them theologian lah a chu ka jao ngam hi lai a. Ahivang a koima hetpi lou a hi Bible hetah dan a hi ka kigel ji jong kan jong um tho hi. Among mong a Reverend K.T. Amos in khat ana sei ka nui jong ja. Ka neo a pat a ka jil sese hi hesoh kei lang koima chan i phei inte. Kei jong hiche mama chu ka hi tho a. A kum ijat chu ka jil in lang, a kum ijat chu ka boipi jong lang. A kihelou chu. Imacha kihelou e, a chu kiletsahna thei jong hi kit lou e. Ka kung fu jil lai chun kum khat ham, kum ni ham ka jil langa chu vang ka kiletsah talou pi chu. Lha ni, hapta ni, hapta thum lah dunga chu chapa imu jouse ko ga kiti. I khut ho hi kipei, kipei kom e. Kum ni, kum thum lang ka hung hi phat na chu chat jong ka chat ngap te. Ajeh chu mi jouse in kei i thana thei ding, a kot ho hi ahet teitei ding uva khu ka hisap jeng e. Ole, kei kiphatsei jong ka hung bang kigo kit tan. Ka sei nom chu, paocham tuh khat, Burmese te proverb khat a um. Tui bel dim lou a kilo e. Din tem. Tui bel sunga khu tui a dim ahile, kilo luk luk lou chu. Tui bel dim lou. Tui dim lou bel a kilo e, ti jo din te na. Tua jong eiho loi jong, i chih nau, i thim nau, i cham mala thei, cham mala, na ti nau am. Cham mala thei behseh in ti nai le, i kilo chat vai di, sit set. Phatecha a dim kichi ho khu phana chu. A dim tum tel ho loi hi. Kilo chavai di den tin, i mai khalam lam a lel a lel thei. Mosin Egypt gam chihna le thepna jouse hin jil le loipau jong hung kisum, keima bou kahi ti, ama le ama kisumna, kimunna khat hin nei ta. Hichea chu mi khat aga tha. Chulai a paocha loi, DIG ho hung hi lai uva, anung juipa in kote Gangte ho mama khat. Sepai atama ta amu jousen salute abol an keng to tau le, akoma, Pu Paocha juipa chun, Pao, ya ho khat hi kon mek lum di. Akhat chu hin me li pa jong le ima thu um lou ding khop le va khu. Lin dan e. Ole. Hichea chu tujan a i ngaito diu chu. Tua hi Egypt gam a kum 40 lekha sim jou, thepna, chihna thepna jil jou pan lah a chu na ja uvam, ahilou le gammang lah a kum 40 sung imacha jil lou pa lah a chu na ja uvam. Ti chu, tuna hi i gamsung i lamkaina ding u le, houbung i lamkaina ding uva poimo mama jing dinmun. Tekah lou theilou dinmun ni chu ahi. Ale, ana ve u tin na. Ahivang a kasei banga chu, leiset chunga hin mihon tekahna dingin gamsung khat vetna ding hijongle, ahilouleh houbung khat vetkolna ding hijongle, igen, isei nom u chu qualification hung hi jiji ahi. Ahinla, hiche lai a hin het ding khat chu, solchah Paul te ho jong, chujou tengle Pathen mi manchah ho mong mong hi hoitah in ana ve leu chun, Pathen in athepnau ham, achehnau ham, ahetnau ham hilouvin, amaho chehna le athepna le abol theinau chu hijo louvin, athunitnau joh, their obedience, no? Athunitnau pa joh khu aman ahi. Tunin ka sopite ho, nang jong lekha them mama jeng, pol science, double ball sagi a them hijongle chun, tunin Pathen in ajah ding chu, na thu oina pa bou chu ajah ding. Ipi ham khat ithep man a, Pathen in eijah ding hile vang chu, o, jah ding tamlou ding. Kei hi sound system control theilou kahi a. A control thei teni hi jong Pathen in ajah ding lou ding chu tile. Nang jong na khantouna tamtah um mai la, nidang a pon ve cheng nei a toh na chen toh. Na khantouna tamtah um. I khantounau, i themnau, i chehnau, bol thei i kisahnau, he kisahnau hi jah ding hi hen lang le, nangho jong katei jahna ding ngen chang a na dim diu. Hichea chu anungjui ding um talou a, lamkai ngen chang i hi diu ta. Ajeh chu bol thei bei hel, tulai a i nute ho vang, hiche lai a hi toh na bah vang kapoi. Lamka lang vang a khu, office a che la katei he nu, he nu. Pasal jong kimudoh lou. Office a khu che le numei ngen chang. Kala, aboi dehset na mai lou le, alungdong solchah, sol le ding numei neilou ho. Pasal khat le ni tou bou khu hung vahlut uva. Adang se khu numei hi. A en, kei vang vangin, passbook jong khu ipi nati uva, hoilai ham khat a gathol lut khu. Ipi nati uvam? Ha? Update. Update jong khu hoilanga, hiche lang joh a hi thun ding, hilang joh a thun ding ham ti jong kahet lou lai. Hung leu chun. Update, bank vel a khu update bolna machine masanga. Nupi ho khun vet jong ave hi, ta kho tham ha. Hoilang chu bungbu ha, hoilang chu lulang ham en kiboi, iboipi khop set le amahon. Asakha va en la da en thol lut nu le, kichai. Changkang sese Pathen in ama loupina dinga ajah ding hile, anungjui ding jong kium talou ve. Hichan geiya chu ikhantou e. Ale, Pathen in la iboncha keuvin ijang pouvin. Chule, lhendoh a um ho kisan jong hi, ajah lou tama tam kit nalai. Tua jong seileng naja da lou diu, tekahna dinga kasei chu. Tutua hiche laiya ihoubung uva, deacon board iti ho sese jong hi, abon uva hi Pathen in amanchah nam ti, mipite hon nahet thou diu kaginchat. Amaho lah in Pathen in amanchah dehset khat le ni ahi diu aum, adang sese hi anungjui maimai ahi dem. Ole van naja da lam tah u kaseidoh tam. Atekahna dinga kasei e. Thil um thei kasei e. Hijeh chun pastor jouse jong hi Pathen in ajah jeng jong hi dehlou e. Bible jil jouse jong chu Pathen in ajah jong hi dehlou e. Hallelujah ti thei jouse jong ajah jong hi dehlou e. Hijeh chun Pathen in ajah nom khat um ahi. Ajah nom chu Mose jong hi dehlou, Letthang jong hilou, Paodun jong hilou, Ngamsei jong hilou, Vahsi jong hi chomlou e. Pathen in ajah nom jat khat um ahi. Not by name. No, not race. Achi anam thu a hilou, amin a hilou. Amihem a khu Pathen in ajah nom mihem um ahi. Hichepa chu Mose hinkhoa ijildoh ngai. Tua hi, khuti langa chu sei dingin, Pathen chu mo a mun chom a um kahi a hi, ole ba, kakisei, ahilou lou, kakiseidoh tame. Tua hi, ipi dinga chulai a thusei dinga neikou ham, itia le, thil dang jeh hilou. YouTube ma neimu kha jeh uva neikou. Adih tah kasei. Hiche pa khu lhagao a pilhing intin, them intin, Pathen mi manchah inte tia kineppi tah a neikou u hilou. YouTube a namu le, nanuina ding u kasei doh jeh a chu phante nati uve. Aumdan chu kati. Mi nuina ding isei doh thei man a chu Pathen mi manchah jong kihi jeng deh lou e. Mi kana ding isei doh thei a chu Pathen manchah jong kihi jeng deh lou e. Pathen in amanchah teu chu amanchah ahi jeng. Imacha complain kabol thei jong lou, blame jong kibol thei lou. Suh jong kisuboi thei lou nalai e. Mose bang bei ijat hitam asuboi u. Asuboi mo kei u ahi. Tunin kasopite ho, chihna thepna chu ihao uve. Numei ho jong chihna thepna adimset. Pate ho jong chihna thepna tampi nei u. Lekha jong ithem u, inchen khosa jong ithem u. Ima jouse ithem u. Mitmo jong ithem u. Mitthei jong ithem u. Ithep lou u imacha umlou. Ahivanga Pathen in amite ho huhdohna dinga, amite ho a dinga malsomna polut pa, polut nu hi dinga Pathen in ajah ahi. Hiche ahe ho sese, athem ho sese chu hi deh lou e. Ahile Mose chun Aigupta gam a chihna le thepna jouse kum 20 sung aum jing le, kei kum 2 ham, class 7 ham thi le nanga fail pa jong, hibanga hi kiletsah kahi le, kum 40 jil pa chu, akiletsah chu thil hithei thou e. Avet jouse chu anoise ding hetsa ahi. Class 10 sim pan, class 2 sim pa aja lou chu ahi ding mong jong hi maithei. Ahivanga kasopite ho, Pathen in ama a dinga manchah agot te ho kikah a chun hiche kibah louna pa khu si kibal jong jao lou e. Ken kabelap nom khat gasei inge. Egypt gam a akiloupisahna thei ding bem a ahin jildoh, kum 40 sunga ajildoh ho jouse suhbei keina dinga kum 10, another 40 years gamla a aumsah ahi Pathen. Hiche masang sea chu Pathen ajah lou ahi. Mose hi chihna thepna jong apilhing tan, ahung khangtou tan, tua hi kum 40 jil chai kei ahitan, leng inpi sunga hung khanglen ahin, lengcha ahin, hiche chun ja thei tante tin jang le kilom tah ahi. Kolpao adang kahepoi, kaha sei. Ajah lou e. Jamalai la mi jouse musit le nuisat a hung um nalai e. A inkote nasen vo tolthat pa, keiho jong tha kigon u ham mo, ati nalai u e. A eu nalai u e. Hijeh chun vannoi chihna, vannoi thepna, he kisahna, bolthei kisahna, loupi kisahna, lamkai thei a ikihetna ho jouse hi imelsetna ding u bou ahi. Ijahhoina ding u bou ahi. Ilolhin lelna ding u bou ahi. Hoimacha gam ihun lelna ding u bou ahi. Tunin, hoiche gam ham Pathen in eitepeh u gam, Pathen in eideisah u mun le mol le dinmun le category a chu ichop lut theina ding uva hi Pathen principle ijui u ngai. Pathen dan le mol ijui u ngai. Ajo a Bible chang simnauva chu ipi asei em? Mose chu kum 40 hung lhing ta gamla a. Kum 40 ahung lhin phat na chu, kum 40 lekha ana jih pol sese, phetnam keina dinga kum 40 gamla a akoipa chu, akum 40 lhin a chu Pathen in aga kimupi tan ahi. Pathen in Mose ahoupi a, Mose, nadinna mun chu mun theng ahi, nakeng chu naselai chu sutlhan ati no. Hiche a chu ahin houpi. Nang hi kami Israel te ho puidoh dinga, Aigupta a kona, Egypt gam a kona hin puidoh dinga kahet ni. Kamite ho kah a ogin kajan, alungdonnau kahen, amitlhiu kamun, akah a o kajan. Hiche ho jouse a kona khu, anatnau, adammonau, agenthei alengvainau a kona puidoh dinga nang kahin sol ding. Nache ding ahi, ati e. Tunia kei kaboina chu, Kei jong, mi a dinga jong kaboi, kei a dinga jong kaboi. Ipi ham kaboina chu? Hoitah in ngaito tan, nang jong boina nanei ding ahi hiche thu a hi. Kamite ho a dinga Pathen in eiman nom ham, eiman nom lou ham ti hechen lou lamkai ngen chang. Ihet them am kasei dan chu? Pathen in eigot ham, eigot lou ham? Pathen in eikou ham, eikou lou ham? Hello. Ipi ham khat delna a lamkai kihi. Jamo thim jongle, Haokip upa, sorry, ngaidam. Haokip upa khat in. Khat a, anoi lampi na chung ang katham ahi. Ithilbol ho jouse ipi ham khat bolna, ipi ham khat ibol. Ache kalval chu seidan kati anom poi. Hiche chun tunin, hiche kathusei ana ja ana ngai, YouTube ngen lang social media a ja na um jongle, hoitah in ana ngai. Pathen in lamkai alhen teng le, hiche lamkai te ho chun Pathen in eikou ahi ti hetchetna anei u ahi. Tuna hi lamkai te hon, hou lamkai te hon jong Pathen in akou, akou lou lam jong. Hello. Political leader ho, gamsung kavei e, kagel kho e, ka i society chairman e, person e, president e ti ho jong Pathen kouna o ja lou. Amaho le amaho kikou. A inkoten asotdoh. Abe phung in atun. Abang kot khat chu mei a, achom asa uvin atun. Pathen kouna mong mong ja a. Tahchapa, Pathen in eikouna kasubulhit ngai ahi tia dingdoh umlou chu. Iti igam u malsomna don thei ding? Ibola igam u dam ding, adamna ding a, ajeh umlou hi. Hijeh chun kasopite ho tunin, houbung lamkai ho hiu hitin, chuteng le society lamkai ho, CSO lamkai, ipi lamkai hijongle hin, Pathen kouna o ija lou le, iboinau hin nam damna lhut lou ding ahi. Houbung damna alhut lou ding ahi. Damna hilou boina ahi. Pathen kouna o jalou Mosen amite panpi dinga agache ahile tol agatha ahi. Nahethem um? Tunin Pathen kouna hechen lou lamkaite ho jeh ahi, athi lou ding tamtah ithi lou ahi. Hijeh chun tunin kasopite ho, hiche thu hi kasei tengle na kasan ahi. Kei jong kakingaito ngai ahi. Pathen in eikou hinam? Tua hi gasei mai in kati jong Pathen jahda lou ding. Nui jong einuisat hih uvin lang. Kei chu pastor kahi. Pastor kahi in retire kahung hita. Retire kahung hi nungin kalungthim a houbung te ho. Hile, Kuki Inpi a khu nang jong najao chu la. Kuki Inpi noiya i um chu la, nang jong na um chu la, aumdan chu. Ahile, hiche tobanga chu KBC a jong nang jong na um chu la, akibang thou chu la. Kuki Inpi a umpa toh KBC a umpa jong kibang thou chu la, ami khat e kati nai chu. Achuti ahile, pastor pa jong chun, ahoi le chun, akim a chun hijongle, ahilou ahile, Kuki Inpi a chun hite jongle, tekahna dinga kasei thu e, a KBC a chun hijongle, ama kelngoi te hi thotho. Hijeh chun tunin kei le kei clarify kibol kahipoi. Kalunggel a, hiti hin kana ngaito tan ahi. Retire kahung hi nungin, keiho society a gati mai taleng, keiho lah a khun Literature Society Manipur, tua state a hin MIL kitin tin na, tua jong Thadou, Kuki MIL itim na, aum tobanga hi keiho jong khun Gamte MIL ti hi kana del uvin ahi. Pathen lungset in class 11, 12 tokah gei kana deldoh in ahi. Ahile hiche ho khu, hepa, nang retire jong nahitan, chuteng le literature boipi jong nang nahin, eipao iham them jong nang nahin, Hiche chun nangin hiche lang hi hin vekol o atiu le, a-ong dom pen kahi a chu ipi jong kimahna um dem ta kana jam. Ahile, hitia hi themkhat khat, themkhat khat na ilunggel ingaito na hi, o kamite ho a ding hi ipi kabol thei um dem, ipi kabol thei um dem ti ho hi, nasatah a lung hin kigel. Hiche jing laiya Bible chang khat kahinkho hin sulamdang khat chu, 1na Timothy bung 5 chang 8 ahi. Kahung lhun nin jong kasei ta. Ipi ham? Amite ho, ahideh in, ama insung mite ho a dinga, abol ding dol, apeh ding dol, bol lou, pe lou chu, michonse ho sanga jong chonse jo ahi ti. Michonse ho sanga jong chonse jo lah a chu kei chu kajao nom lou ahi. Hiche chun Pathen in kalunggel kangaitona nasatah in convince eibol tan. Hiche chun presidential a kalut in ahi. Keima changa kahung jao ding ahi kaga ti chu eidih poi. Ahivanga kouna kachan jeh in presidential a kaga lut in ahi. Presidential a kalut jou phat in, thil ahung che, ahung che in, ajona KZC a, Kuki Zo Council a, Pathen le mipite ho deisahna kahung chang kit in ahi. Kalunggel chu ipi ham, hiche hi Pathen in kamite ho a dinga bolthei nei dinga, ahilou le eimanchah nomna um ahi ti chu ka convince kahi. Hiche a chu ken jong kipah tah a kapom jeng e. Ahile hiche ma chu kajao man a Pathen thu kasei lou, bile lou, Pathen thu kasei teitei ngai. Amaho koma jong Pathen thu kasei. Jan nia kahung ding, kahung potdoh ding kona jong meeting na kasei. Kei meeting na thulhuhna sem dinga nalah uva jao kahipoi. Namit thei, namit mo chingtup ding le Pathen thu naseipeh ding uva nalah uva jao kahipoi. Tunin kasopite ho, kei phatna thu kasei ahipoi, kei lunggel kaseina ahipoi. Tunin Pathen in eikouna kahetchet dan kasei thu ahi. Kasopite ho, tunin houbung sunga lamkaite ho jong, atamjo hi ilamkai nau hi veleu chun, o Pakai in ahoubung mite ho, thisan a alhatdohsah ahoubung mite ho, angailut mama jeng ahoubung mite ho chingtup ding le vekol ding le lamkai dinga, keima hi lhinglel lhasam pen le sonlel melpu tah hi jeng jongle eikou ahi ti hechen lou hel a, election a hung kaldoh, min adeisah jeh a atun. Hiche tobang ngen chang chu ahi dem tunia i leader ho ti chu nasatah in ngaitona eipen ahi. Kasopite ho, hiche chu ahile vang Mosi banga ikijumso diu ahi. Mosi banga ikijumso. Ken kavet chu, chua hepa hi, ama hi mi kitah hinte, amel khu akitah kai bou ve, sum ching in jang u te na. Ama a God's calling, Pathen kouna umlou. Ken kavet kavet na, ama khu mi kitah hi bou hinte kati a propose kabol top jeng. Mi neo nomlou mana, ka second date le, third date, fourth date ibol u le, Pathen kouna jaolou hel a leader tamtah inei. Pathen o jalou leader tamtah inei. Hiche chun tunin kasopite ho, hoitah a retreat hi chu na i program u hi. Hiche chu tuna lamkai hisa jouse tiu te. Lamkai hisa lou jong i umna um nange. Nupi ho kisan jong lamkai ngen. Apao heitoh lele thei ngen chan. Kanung in jui tan ipi sei nahi. Chuchu lamkai lou chamal ki umlou hintin, Pathen o jalou lamkai nungjui hi pul thina ahi bouve. Hiche chun tunin kasopite ho, numei langa lamkai ho jong kingaito tin, Sunday school a lamkai jong kingaito tin, in a lamkai jong kingaito tin, houbunga lamkai jong kingaito tin. Shillong a kaum laiyin MSO Kuki Worship Service a naote khat hung intin. Hepa, Bible kajil nom chu o, alampi eingaitopi tang o ata. Ahile a map kahin pe dam. alampi ngaito ding ti chu a map kahin peh ding ham, kati le, hilou ve. Iti kilut ding ham, itobang a apply ding ham, sponsor i um thei am, ati le bul in sei tong o, Bible kajil nom in sponsor nei holpeh u ti le chun, na va a jeng a lampi nei holpeh in ti chu a map kapeh dei lou le peh ding dang kahe, kati. Ahile kakihou hou lhon le, ahin sei, ahin sei le, akham langa chu civil service langa chu kinepna chu anei behseh lou chu hi ding a. Ibola Bible najil nom ham o, kati le, a Pathen natoh jong thanop um chu la. Athanop jeh a Pathen natong kahet jouse, akibungbutun lou khat jong umlou hi. Hiche a chu ken kasei. Nang hi Bible jil nom, Pathen natong nom nahipon, kham hol nahi. Pathen in kham ahom hi, kati le, chupa ipi la koite jong hi a eiti aloi ho koma gasei set de. Nahet ding khat hin sei kate. Pathen kouna o jalou helin Bible jil in che hih in. Nahung kile teng le koiman nadou jou lou ding. Mi pengthah louvin Bible ajil le no, a degree khu, humpi alha kitohpeh le hiche tobang khu. Hiche chu mi pengthah lou, Christa hinna neilou khat in Bible ahin jil ham, houbung chairman ahi ma hung pan, ipi ham khat ahin tuh ahile, humpi alha kitoh tobang hi. Hiche chu asnau ahithei ahile, pengthah tadih in lang Pathen kouna o unavoidable calling, no? Pathen nel hoilou, nel theilou, nel, Mosi jong anel jou lou chu, Pathen anel chu la no. He, Pathen aji jang me kadang o nalai, ami banga thusei fluent tah a thusei thei jong hilou nalai, ahi chena ka koiman itahsan lou, mi tolthat pa iti nalai u, koiman kei tobang hi, nam lamkai dingin ei accept ponte, nangpa nam adon don sei ho ti. Hichan geiya chu Pathen ana nel chu na. Ahivanga Pathen kouna akicheh jeh jeh chu nakhut a um chu ipi ham. Tula chun kasep lhan. Atile, atenggol chu kasep lha le gul hung seh u ding na. Amat le tenggol soh kit jeng. Hiche Pathen chu kahi. Nakama hung pot ding chu ken ngaito nange. Nakhut in natoh ding chu ken boipi nange. Nakeng in nachotna ding mun chu ken boipi nange. Kasolna ahin che, ati ahi. Hiche chu unavoidable iti teng le, nel jou lou ding khop kouna kicheh tah Mosi in amu ahi, Pathen a pat a. Hiche chu mi sang, mi ijat ta sa, ijat gup hita. Ha? Lakh gup. No. Lamka, kum ijat na mo Lamka twi ka a che no tu. Kum 40. Kum 40 sunga chu ijat ham be pen be nalai di no. Adam thei vang u le tama tam pen di. Ale, mi hijat jousai Canaan gam a hin puilut dinga chu Mose chu nel theilou, Pathen in kouna kicheh tah a akou ahi. Iti nel vanga Pathen in ale donbutna ding anei thotho ahi. Tunin eiho hi Pathen kouna ja khalou. Kouna ti hin Bible jong sim khalou. Hiche te chun nam akikham kham a. Nam thu isei u. Nam hi eiho a iloupi chu me. Eiho a nam chu tua akisa u thilpoh nu. Hiche khu eiho a. Tua isei u race ho, tribe ho, nation iti ho hi, eiho a iloupi chu Pathen a chu. Hiche chu Pathen in puihoi ding ati banga ipuihoi ngai, lamkai ding ati banga ama principle ijui uva ikaihoi ding u, ilamkai ding u, itilkhou ding u, itosot ding u, ipanpi ding u, ivetsui ding u ahi. Kei a iti ding uva ahile, phatechan na phan thei lou jong le, nang na, mi koi ham khat kigoi uvin lang, kei a na ti thei ding nam khat kipoh le. Tua eihon, Pathen in asemsa nam ho hi, eiho a ihi sa uva, i nom nom i kap liu uva. Kidoimo i sah dom dom i hedoh u. Phante titi u i tundoh u. Ganhing loupi a chu Pathen a tengin chang hi. Pathen a ahi. Eiho kichepna ding khat jong. Na lunga na kihan thim thim tang. Ahilou lou bol hih tang. Na nop le na nam peh chu kap tan in lang. Na nop le sat chen deh tang. Chu, chuta bol thei hilou. Pathen a ahi. Thil hi ahung kile pei ding um chu. Nam khu itobang in sat chen deh jong le chun imacha hung kile pei ding um lou. Khoh lou sat tang. Chen pan deh tang. Na pu khop phat le. Hichu ho vang hi ti chun bol hih tang. Ahung kile pei ding um ahi. Tunin ka sopite ho, Pathen thu ahi, tua i sei ho hi. Keima ideology ka sei ahi. Ahile, Mosi chun, gamthim a um. Egypt gam a kum 40 sunga ajil ho chu, khatcha jong aseidoh kha lou pi chu na. Kum 40, kum 40 Israel chate puihoi sunga jong chu, oi, Aigupta gam a ka um lai a chu sakol hita hi kito. Mui khat in hita hi geometry kiti ho, jong chu hita hi kijil, hita hi kiteto, measurement hita hi kila, tei khatcha jong aseidoh kha lou chu la. Ahai pang jou hita ding e. Kum 40 gamla a aum le no. Imacha ahet um talou chu la. Hiche phat na chu, "Ui, you are qualified, my boy." Pathen in ati. Imacha het lou hi Pathen masanga qualified na hi. Thep behseh hi Pathen masanga ehsona bep hi. Imacha hilou na hi. Hijeh chun ka sopite ho, athem behseh hi, ha chun kichu da leu in, inao va de. Ka hi athem kichu. Nangho lang hi to na ba um. Keiho lang khu. Khat in, ban, ati le, khat in, ban lou. Khat in, chan la, ati le, khat in, songtum. Rally nia, he, i Pathen hetlouna lut lut louva, eiho thilbol theina cheh i pohdoh u le. Tunia hi rally loi, sitting protest loi, ti ka ga sei kha ham, ajinga chu love letter ka mu pai leu ahi. Hung sei chen in. Nahung vo kei ka ong e hung. Chea chu ka sopite ho, i thilbol theina ho in pohdoh le na, ai cho po chung lengdoh ji chu. Ni a sei behseh jong angai, langkhat a sei dinga chu. Hiche chun ka sopite ho, Pathen in, tunin eiho lamkaite, houbunga i lamkaite ho jong hi, Pathen mi manchah lamkaite ahung hi ding i deisah. Tunia KIM a lamkaite ho, HTC a lamkaite ho, houbunga lamkaite ho, KBC a, Thadou Baptist a, houbung hi la bu henu. Apeng masa, apeng nukhai in houbung i phudoh u le. Tam behseh ta, hoiche pen a hi ka jao dam jong het thei lou. Athingnoi chu la, aphung phung a chang chang a kinei soh kei u le, eiho la mi tamte kihi no. Vannoi leiset a Meitei te tam pen a bana eiho ihi jeh uva chu. Thingnoi la ihao u. Unified Command la um thei lou. Khat in kap lou ding ti le, keiho ka kap diu, na kap nom lou kap dau. Kichai. Unified Command la um thei lou. Houbung jong chuti. Tuni Pentecost ni e ti le, keihon jing le mang na vinge. Houbung kisan jong. Shillong a ka um a chu. Sepai hon chuti amu lou jeh uva na Pentecost ni chu. Ahapta kit na ka man. Anom a nom e leiset chung hi. Hoi ta i enjoy to chet le nom a nom e leiset hi. Nuijat la um no. Ngaito le chun. Khat cha kito um lou. Houbung adang dang chu kito talou. Thilha sanga chu kito talou jong le. Ati ti ana ti tante. Houbung te beh jong chu kito dam i ti le. Akikham kham a thopal kinei cheh na. Koima cha chom lut thei la kium lou, apot doh thei la kium lou. Boi aum dan. Ka jong hi kisei sei le. Nangho la jong hi kon khat chu hallelujah tia lhima lama phat mo le banga kal nom jong na um ding na. Ahi ti chu nin bol popo tong na len doh le diu hi. Aum dan chu kati. Houbung ho hi thopal, pal sang tah tah kigen a kikul khum, koima jong hung lut lou, koima jong kichom doh lou. Ahi ta hi, kikul khup cheh. Houbung kisan chu tite hi. Pathen kouna houbung. Pathen in atundoh, kahepon, GS tundoh chu um dinga kaginchat e. Nahet thei mong kasei dan chu. Pathen tundoh vang kahepon, keu phung in houbung khat katundoh chu um nave ta. Hiche hon a chun Pathen hi ama le ama hung kilim bol dem ti jong ngaito um tai. Eihon ilim bol ding vang chu kaha sei lim bol lou ding. Eiho le eiho bon kilim bol ngap lou, Pathen lim bol ti chu bol jong ibol lou diu hetsa ahi. Ahin, eihon ibol talou jongle, Pathen beh chu ama le ama hung kilim bol ding ham iti le, asunga ho vet le, alungdong behseh a, hiche ho lah a kakilim bol sangin um thim thim tange tia thip beh a. Ahi dem. Ipi jeh inem itile, ilah uva, houbung kiti chu kipana ahi ding, lhimna ahi ding, nopsahna ahi ding, lunglhaina ahi ding, thutah a kilamkaina ahi ding, thunitna organ ahi ding. Tua hi, athunit mama umlou. Kisei le, nahap male, nathang hoi ani ti diu ahi. Solchahte ho khang laiya chu, Pentecost ni ahung lhun a chu iti ta. Ka Juda e, ka Samari e, ka Israel e, ka Hebrew e, ka ipi e, ti ho chu. Lhagao Theng ahung chan uva Jesu Christa huhhingna ti te ihet them thei din. Lhagao Theng ahung chan uva chu. Kati. He, nangho, asing sei lang dom se, chu lang chun touvin lang. Dongul lang se lang hung. Tel sing ho khu langa. Akiti pouvin e. E vai, nang koi te nem boi, tel sing te nem. Ikidoh masat pen u chu. Mou inei jongle mi boi. Koi te ham. Chuche te chu ahi. Ipi pen pu am. Thuneina, loupina, lalna, vaihomna. Imou te uvin ahin polut ho hi la nasa thei tan ma. Hung lhun lhun u le ATM card hin hol pai jeng. Ka chanu nun. Hepa ka ji nei phat le jal khun jong ni kenpi de ta. Ni lup lup na ka lum tang, na lup nom lou le kiche da tang. Ipi na ka bol he, mi lupna lum nom lou chu, iche da le phai jeng. Sofa, ata, sofa, apu khang apa khang a, sofa tou te ahile, sofa ga touvin natin, chouki a tou ahile, chouki a touvin natin, tol a tou ahile, tol a touvin natin, ipi sofa na sei ham. TV, ai che cha khat kinei a na kipohdoh a in gamla kei ipi ka vet ka ham. Na chena ding te umdan a na um nom lou ding le tou thim thim chu na ngah dinga phattheina ahi. Certificate jouse hin podoh nalai. A room uva hin tah nalai. Alung ahung han seh le. E Chongkhobi e, ka graduate kum a ka certificate hi a. I certificate u jong hi boi a um a um. Hichea chu tunin kasopite ho, keiya kabol theina, kasei theina, katoh theina, kahet theina, kakhosah theina, kamu theina, iti ho jouse tolthana dinga phabep seu. Mose nang tolthana ajah. Tolthana ding chu kum 40 jil ngaidam kati. Achuti ding bebe chu matha jel le no. Navah dia, kum 40 jil khel khel ngai. Ajeh chu kum khat sesa chu akiletsahna chu sang behseh lou lai chu. Kum 40 a chu sang behseh phat na. Ajeh jang um tai a le Pathen in a breakdown abol e. Tunin kasopite ho, ikiletsahna u, ikiloupisahna u, ahung san behseh teng le, Pathen in kei kalungkham louna khat chu, koima, nang nahima kiletsah pa chu, tia kakap ding jong angai hi, achomna ding, asaona ding, achom, ajumna ding um ti ho jong doh angai hi. Ikiloupisahna u ahung san behseh teng le, no, Pathen in breakdown eibol ding. Ngalel behseh ding lou, abol teitei ding. Meitei pao adang la kahe na, soi tabi nati uva, soi taba nati uva. Abol teitei ding e breakdown kiti chu. Ahe bal ding, akailhah ding. Chua chu ngalel umlou. Eva eiho kimohna na ngailou, tou thim thim tou. Mi sei sei hi jui mai mai uvin lang. Okay. Ale. Hichea chu Mose chun ipi asei tam tile Pathen in kalungthim, kalungthim, kalungthim. Ijemtia kakisum lel teng jongle nei nahetthem diu. Na kasah mama jeng a point nina. Pathen kou, a point khatna, Pathen kouna jaolou a. Ama le ama hung kivolunteer ham. Ahilou le ipi ngaitona le kinepna nei jeh ham a. Ahilou le koite ham khat in asotdoh, atundoh jeh ham a. Leader hung hi kha ho. Jeh a igam hi tunia ijam louna dinga kijam a, ithi louna dinga kithi a, inat louna dinga kina ahi ti hi ken vang hangsan tah in kaphongdoh ngam in ahi. Pathen jal in a second point. Mose, kathusei hi nel hih in, hingngol, nel hih in. Nangin ja hih jongle chun, kami Israel te ka ogin hi kana kol a letsehna ding ahi ati. Nahethem um kasei chu. Kamite ho gentheina hi kamu ahi. Kamite ho ka ogin hi kaja ahi. Tunia ilamkai teuvin koima ka ogin jalou. Koima lengvai nahetpi lou. Koima ka gin jalou. Imacha vision neilou. Imacha burden neilou. Hiche ho chun lam eikai ding. Koi gam ilhun diu. Pathen in asei chu. Kamite ka ogin kaja e. Tunin minu mipa hile ichateu ka ogin jong ija u ngai e. Lamkai hile imipite ho ka ogin ija u ngai e. Hiche ja theilou chun tunin Pathen koma ngaidam thu men abol ding dang umlou e. Pakai, ka lhagao bil eisuhna vahpeh inlang. Ka houbung lamkai mipite ho, lhagao ka ogin hi ja thei dingin eipanpi, ka bil eihonpeh in ti, tunin houbung lamkaite taona ding ahi. Ibola na houbung chanpi, na houbung mipite ho lhagao ka ogin ja theilou a itia tunia hi loupi tah a houbung na lamkai thei ham. Na bolkhel ahi, na bolkhel ahi. Tuni hin kei chu pastor hi jeng jongleng, lhagao ka ogin kajah talou a ahi. He kabol ding dang umlou ahi. Thu jong kasei teitei ngai talou ahi. La jong kasah teitei ngailou ahi. Pakai kengbula bohkhum a, He Pa, eingaidam in. Lhagao te ho ka ogin ja thei talou khop in kana angong jou tai. Ka lhagao bil eisuvahpeh inlang. Lhagao ka ogin le thomhao tah a amau ogin ho khu ja thei dingin eisem thah in. Hiche chu tunia kabol ding chu ahi. Hilou di. Hiche chun tunin insunga nu le pa, achate a dinga lamkai hina dinmun chang ta. Society a dinga lamkai hi ho. Jat le nam a dinga lamkai hi ho. Houbung a dinga lamkai hi ho. Tuni lhagao kap. I misate thomhaona, i misate lunghelna, i misate lungdonna, i misate kana o, jatalou nei ahile, tuni hin, Pakai eingaidam in ti behseh ta ti. Sorry. I lou chal behseh u kasan e ken vang. Nati lou. Tuna jong Hepa eingaidam in ti nom na umlou maithei nalai u. Ahivanga, houbung te lhagao kah ogin jatalou lamkai. Ijat ham i um thou diu ahi tua jong. Ahivanga koi ham Hepa eingaidam in ti ding. Koi ham adingdoh ding. Tunin eiho changseh ahipoi, tuna hiche va kasei hi. I gam pumpi uva social media hiche ana jat eiho jouse jong. Khatvei phatichan kingaito tha kit u. Hiche namte ho alhagao lengvai behseh ta. Tahsa lamdol a jong lengvai ta, lhagao a jong lengvai jou ta. Hiche te ho kah ogin ja theilou, lamkai nahi ahi. Lungset tah in nanga dinga aphapen chu, natouna muna kon chun hung kumlha. Hepa eingaidam in ti dingin hung kumlha. Hiche chu adamdoi um sunsun ahi. Hijeh chun Pathen in Mose koma asei chu ipi ham itile, Mose ahipoi, einel nel hin, eiho hetthem dinga kasei hi ong, akisut dan hilou ahi. Ihetthem dinga kaga sei. Einel nel hin, kakouna hi da teitei hih in. Kakouna najah chu la, da hih in, ipi jeh inem. Kami Israel chate ho kah ogin khu kajah ahi. Kana ngeh akhet ahi. Hijeh chun kei katou thim thei tapoi. Mose nang einel nel dingin kisa hih in. Kana ngeh ana e. Kami Israel te thom khu ngai hahsa kasa ahi. Ati. Tunin kasopite ho, nahon najah uvam, lhagao ho kah ogin. Namite ho kah ogin najah um. Hiva koinu ham khat, amengcha thi mana kap ho khu kaseina hilou. Akelcha thi mana lunghel ho khu kaseina hilou. Tunin igam hi, lhagao bil neite ho. Lhagao kap le mao le lengvai te ho thom ja thei lamkai inei u le vang chu Pathen in chomlou kah a igam u hi. Khoiju le bongnoi lonna gam lom lom kahepoi. Eiho a dinga phapen pen gam tum khat chu eipeh thotho diu ahi. Pathen thangvah in. Hiche chu tuni hin kamite ho, tin kate kineisah tah in. Ka u ka naote ho, kamite ho. Tuni hin thil dang imacha hahsei behseh jong kagopoi. Ahin, Mose in aloupina, alalna, ahetna, akiletsahna, ahoithona ho jouse ahin tolkoi phatna chu Pathen in ama chu ahoupi ahi. Hiche hi imelchih jing diu ahi. Kaloupina ho, kahetna ho, kaboltheina ho, ka ki ko ku ho. Katolkoi masang chia chu Pathen in amite ho huhdoh ding le, puidoh ding le, panpi dinga kei tobang chu eikou neilou hi. Tuna jong nangin ibola Pathen kouna najah lou, najah louna ajeh, lungdong hih tang, ken tina seipeh ni. Nakiletsah behseh a le, Pathen kouna o najah lou. Hijeh chun hung kumlha tang. Natouna a pat chun, nalaltouna chu, hin dalhan lang hung kum tang. Pakai, neikouna o kajapoi. Kana kou hi semphat. Kalunggil, eisemphat peh in. Eikholchil in lang, Bible in asei, eikholchil in ati chu le David in. Hijeh chun, eikholchil in lang eisemphat. Nakouna o ja dingin. Pathen nang kouna o jalou hila, hiche laiya kei katoutou hi. Kamai vun sa mana tou maimai kahi. Nei ngaidam in, ti phat hilou ham tu hi. Hibang phat boi um le, in le lou a, iji icha koma jong lum thei lou, ne thei lou, don thei lou, khosa thei lou, ichate school kaina ding kisan jong boipi thei lou khop, vannoi gentheina jousen eichup nunga jong tu geiya Pakai kouna ja thei lou teitei lamkai chun bol ding dang aumpoi, kasopite ho. Bol ding dang aumpoi. He Pa, eingaidam in tilou chu bol ding dang um. Hiche chun nanop u le, igam u dam ding. Nanop lou le, kum 70, inkoteu, Tedim te thusei le, kum 7000 hijongle, dam deh lou ding. Hiche chun tujan hin, Pathen in, ajo khat tou le eiho chunga, lamkai te ho chunga, iti dan a nanghon, kamite ho, kahoubung mite ho, kachanu te ho, kachapa te ho, ka ogin jalou, o lamkai te ho, ti henlang hung lunghang le, hiche pul chu idou jou diu hinam? Ngaito umtah ahi kasopite ho. Thugil behseh, theology thu tahtah seiya kinelnel jeng angaipoi. Gamtin gamtang doctrine seiya boiboi jeng angaipoi. Nakiletsahna laltouna a pat chun hung kum inlang, He Pa, ho, nachate ho ka ogin ja thei lou, lamkai dudah lou, lamkai chavai kahi, nei ngaidam in. Hiche touna khu tou ding neiti mong mong ahile, nachate tao le ka le mao ogin ja thei dingin eisem thah in iti diu ahi. Hiche lou chun hiche touna ho hi lolo tapou te kasopite ho. No. Kati teng le, hiche laiya houbung deacon board ho sese natouna hin dalha uvin katina hilou ve. Kasei nom chu nahe nauve. Koima emkouna kasei jong, koima lamkai gihna a kisei jong ahi. Tuni hin Pakai kouna o jalou ten, amite ho ka ogin ja thei deh lou ahi. Hiche chun tunia ama hi hampo hi be jongle Pathen kou leader khat nahile asunga um lhagao ka gin khu najah thou. Tunia hi ken nang ka gin kajah talou. Ipi jeh in ka lhagao nakol jouse ngong jou ta. Ipi a, ipi jeh a ngong ham? Ezekiel themgao in asei chu la, ichonsetnauvin Pathen toh eiloikhen ahi. Itaonau jalou dinga Pathen bil chu ngong ahipoi, ichonsetnau jeh a ngong ahi. Tunia itao, tao jong ipot tho a phana chu. Tao chu kanoisena ahipoi, apoimo poi katina ahipoi. Tao, itao ding mong u ahi. Tao u hite. Tao ding ahi, tao u hite. Ahin tunin kasopite ho, itounauva pat a, ilaltounauva pat a ikumlhah lou le, nikhat in vei 70 tao jong leng, an ngol jong leng, tua ingol dan chan uva, jingkah le breakfast ineh uva, sen uva, an ingol ji ji u na. Hiche toh khun kibang bep. An ngol ding. Adih tah chu kihahselna thei a chu an chu koima chan chang chang khat jong ineh lou piu chu. Ahivanga bread chu tamtah ineh. Chang chang neh thum lou. Bread neh thum. An ngol. Chadon kium lou. Ahivanga tui ngol kium deh lou. Ipi lom lom a kibah louna um ham, cha le tui chu. Tui a bottle a bottle a, a packet a packet a ikipoh tou u. Taona mol a. Cha chu jao lou. Kibang soh kei. Ithilbol ho, hoi hoi tah in ve leu chun, simple decoration, fashion, formality. Pastor jong chu formality, head deacon jong formality, ti leu hin. Kanunga hon sunga in se diu hi a. Hichea chu tunin hoitah in ngaito hite na. Seibe da taote joule, in langa nabol ding u geldoh tam behseh leu chun, na Pathen thu jah jouseu manlou naso diu. Le, Hiche chu ahin tuni hin kasopite ho, aseidan ithem poi na. Seidan kathem poi. Ajeh chu kalungchang in apoh jou lou jeh in ha sei leng boi ding. Atopna dinga Pathen in Mose koma asei chu, Mose, nakhut a nachoi chu ipi ham? Staff. Tengkhut no, tenggol ahi, ati. Ahile sep lhan, ati le asep lha le gul soh ta. Ala kit le tenggol soh kit ta. Hiche tenggol mama chu Twipi San palgal kai jou lou ding, mihem noh chi jong hilou, pal chi jong hilou, Twipi San khettanna a Pathen in amansah. Akhut a um chu amite ahuhdohna dinga Pathen in aman ding aphal ahi. Tunia itouna ho hi imite ho panpina ding le, imite ho huhdohna ding le, akah ho gin u ja ding le, apanpi angaina ipanpi theina dinguva tunia itouna ho hi Pathen in ilo ding u eiphalpi. Amo a eiphalpi hilou. Nehtem mong kasei dan chu. Tunia katouna, tunia natouna hi Mose khut a um tenggol tobang ahi. Na, Mose khut a um tenggol tobang ahi. Hiche chun Mose khut a um tenggol chu tunia eiho a dinga chu tunia itounau mun ho hi. Hiche chun Mose khut a tenggol chu Israel mipite ho sochatna dinga Pathen in aman nom ahi. Hiche tobanga chu tunia itounau hi Pathen in hiche mipite ho, hiche namte ho, hiche society te ho, hiche phung le changte ho, lhagao sochatna, tahsa lam sochatna mu theina dinguva tunia natouna chu Pathen in Mose tenggol tobanga ajah nom ahi. Hiche chun ken jong kei khut a um chu Pathen in ajah dinga kapeh ding. Nang jong nang khut a um chu Pathen jah dinga napeh ding. Hiche teng chule igam u dam ding. Hilou ding. Nupi hon jong najah ding um ahi, Pathen in napeh u. Nu nahinau hi, namite ho, nachate ho sochatna dinga naman diu ahi. Khanglai te hon nalekha themnau, nachehnau, nathemnau, naloupinau, nabol theina ho chu namite, na society te sochatna dinga naman diu ahi. Pathen in aphal ahi. Even social media kisan jong hi Pathen in aphal tho ahi. Kinahna dinga aphal hilou. Pathen loupina dinga manchah dinga Pathen in aphal tho ahi. Hiche chun kasopite ho, tuni hin lamkaite ho jouse, kei imacha hilou pen, kei chu touna dinna neilou, table jong neilou. Ma mihon lungset mana, deisah jal a, elected post khat a eikoi maimai u. Jeh in jong nangho toh kilhon in, tuni in itounau mun, idinnau mun ho hi Pathen in amite sochatna ding, amite ho kah ogin lhepbina dinga amanchah theina dingin, tuni hin lamkaite hon thulhuhna thah sem utin. He Pa, eisem thah in. Kadih poi, eisem thah in, tiute. Nadihlouna, he, nangpa chu nakidoimo nai, chilai chu me, chilai chu me, ti khelkhel hi ken poimo kasa pon. Ahin chu Bible khun vang, pastor te ho hi, hou lhacha te ho hi, mi chonsetna phoh ding, hil ding, no, copy ding, hilchah dinga chu assignment chu eipeh thou nau chu. Ahivanga ei jong mihem kihin tin imaivun sa jongle no, chuti lom lom a ei jong chu kitahna a dimset, phatna a dimset, lhagao a vum a val a chang jong ikihi deh lou a chu. Chuti hi mi khat kati dinga chu ei jong kilhing jiu deh lou ahi. Pathen in eingaidam tan tin. Ahin tunin ibon uvin ibol thei u chu, itouna cheh uva konin, He Pa, katouna hi Mose tenggol bangin hin jang inlang. No. Mose tenggol bangin hin jang. Kamite ho huhdohna dingin mangin katouna hi. Katouna, kathepna, kachihna, kabol theina ho jouse hi Ka mite ho mitlhi theina dingin mangin. Hiche chu tunia Pathen in eikou nau. Tunia hiche chu isan uva, hiche kouna hi ipom nom diuva, hiche kouna hi pom dinga thulhuhna isem ngam uleh, akapte ho hung bi ding ahi. Agenthei te ho, achagat uva agenthei hung kile ding ahi. Ilou chal uleh, hiche sanga na jo itoh be nalai ding. Hiche chun ka sopite ho, alen ho jong, aneo ho jong, koima nang kei ti khenchom ding i um poi. Tunin ikiletsah nau, ihoithon nau, ichapo nau, he kisah nau, bolthei kisah nau ho jouse lelhai ten un no. He Pa, eingaidam. Jonan jong, kei twisohgin a eipailha leu chun twipi kinong ho phatante. Tuni hin nang le kei hin, itounau dalhau te kati poi. Itounau hi Pathen manchah ahung hi theina dingin, tunin Pakai eisemthah in. Semthah ngai kahi. Kei seipa jong hi semthah ngai tho kahi. Hijeh chun tuni hin ipi ham na thulhuhna? Thulhuhna beiya houin vei ijat na kai ding ham? Thulhuhna sem louva Pathen kouna aw hi vei ijat na ngailhum ding ham? Hijeh chun tujan in last question ahi. Kikhen hitin un, in langa nangmau, nangmau cheh in. Hiche question hi hin donbut leu chun ti chu Pakai mina katepnau ahi. Pathen in athu in ibon uva in phatthei boh peh hen. Thank you.